Ɛn la̱rä yɛ ti̱ti̱ kɛ ɣöö ɛn dämandun mi ŋäc yɛn ɛ kä media kɛɛliw. Ala la̱tdä yɛ thuɔ̱k ni ciaŋ. Nyuakä kɛ nyimuɔɔrä kɛ damuɔɔr. Mɛn ba thi̱n ɛ kui̱ ɣöö yɛn ŋuɛ̈tni Nuääri tin lät ti jiäk rɛy community kä. La̱rä ni yɛn ɛmɛ kɛ ɣöö bä yɛ bɛ luäk ɛn dämandun mi la tekä media. Ala ɣöö la̱tdä yɛ ti̱ti̱ kɛ ciöt nɛɛni ti naath. Dhɔran kɛn ɛmɛ tekɛ nɛy ti jiäk kɛ ɣöö ŋäc kɔn buar. So mi ci rɛydan tekɛ gaat ja̱a̱ni ti la Nuääri ti bi ŋɔak ti jiäk bi kɛn kɛ bɛ la rɛydan kɛ ɣöö ba ciöt Nuääri ba kuäth. Dee kulɛ ben com ni yɛ kɛ ɣöö nɛ mɛ cɛ rɔ nyook ni kɛ bakɛl. Ruac ɛmɛ ruac kä gua̱a̱r da̱ŋ bakɛl ti cä jek kä lany kɛ ɣöö nɛ bakɛ la̱t ɛ jiäk. Mɛn la̱t ɛ yɛ bɛ tok ni kä nɛy tiee kɔn mëëdan tëëkɛ gua̱a̱m mi ci gua̱a̱r Nuäärä wä thi̱n mi cuali nɛnɛ mi cuali al mɛn kuth Nigeria dee kɔn nyam mi cuali Nyamal ca kɔn wä la̱t ɛ jiäk nɔ. Wëë thi̱n kɛ tet la ca lät ni ca naŋ ni jɛ rat dɔ̱diɛn. So cɛ wä kä kuth Nigeria ni cu yɛn ɛ ben jaal, yɛn diaal. Ko Nyamal cɛ ruac i̱ nɛnɛ ɛn ɛmɛ jal ɛmɛ jal ɛ la thɔl. So kuoth Nigeria ni nɔ täämɛ cɛ ben kä nyimandan ni Nyamal Bol mi ca ka̱n kä Addis Ababa la ɣöö kä kua picture. Cua video dee kulɛ thur kualɛ ja̱a̱l kä nɛy diaal wiɛɛyɛ. So ruac ɛmɔ larɛ jɛ yɛn gaat diaal ti la na thurɔ kä ta̱a̱ Nuääri mi ca ji̱ jek thur raan. Ala ca ŋa̱c ɛ ji̱n ci tëkdu ciɛ bath kä ta̱a̱ Nuääri. Mi kui̱ yɛn ta̱a̱ Nuääri yɛn ji̱ 2000, yɛn ji̱ 2000 ɛ pay dapɛ. Ta̱a̱ Nuääri mi ɛ wal ɛ ɣöö mi ci nyimuɔɔri kiɛ gat guur kiɛ nyaadun. Ciɛ jiäk ɛ ca la̱t ɛ jiäk raan ram ɛ lät ɛ jiäk näk ni jɛ. Ciɛ päl. Okay. Ciɛ päl. Ca ben kä nyam ɛ cual i̱ Nyamal, no, Nyanath. Ca puɔ̱nydɛ ca ja̱a̱l rɛy ɣɔaa kɛɛliw kɛ ɣöö latdɛ ti gɔw. Ɣöö ci ram kɛl wuurɛ kɔr nyam ɛ cua Nyanath kɛ ɣöö bɛ nyiŋɛ diaal tin latdɛ. Tin diaal i̱ cum ɛ nɛy diaal kiɛ gua̱a̱r diaal kiɛ wuuni diaal tin cum ɛ nɛy diaal i̱ bɛ kɛ kulɛ päl. Cua ja̱a̱l ɛ Nyanath ɛ ni. Cua ja̱a̱l, cua puɔ̱nydɛ ja̱a̱l baaŋ kä puɔ̱nydɛ la ɣöö ca lɛl jɛ kɛ AI. Okay. Ca lɛl jɛ kɛ AI. Ca nyɔk gua̱a̱ mɛ cua yɛn nyam ɛn tekɛ Addis mɛ cua li Sophia mɛ cua li Nyawini. Cu yɛn ɛ ben ja̱a̱l picture ɛ cua ja̱a̱l, cua ja̱a̱l, cua ja̱a̱l ɛ ca kiss, ca kiss. Amɛn i̱ ɣöö cɛ raan ɣöö i̱ cɛ ca rɛ ɣöö lap puɔ̱ny duŋ kä ram mi dɔ̱ŋ mi luäthɛ. Yɛn ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ. Yɛn nɛy di lan a jääl lɔ. Yɛn nɛy jääl na tɔ. Go̱r yɛn ɣöö ba yɛn näk rɛy Nuääri. Kɛ ɣöö ruac ɛmɛ cä gɔaa. Mɛn dɔ̱ŋ ni ɣöö Nya Gɔaa Tuɔ̱ŋ ala ɣöö ca ja̱a̱l ni i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ca ruet. I̱ ca ruet kɛ ɣöö gaŋna i̱ Nya Gɔaa i̱ jɛ la number one ɔ kä culture. Gaŋ nɛy diaal i̱ Nya Gɔaa cɛ diaal number one wa nööŋ ni jɛ däär wec. Kɛ ɣöö yɛ bɛ ben cua̱ŋ na kɛl ci jɛn dee na li̱i̱t ɔ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bɛ bɔ te nhiam nath. Ram ɛ ran kɔɔr Nya Gɔaa ɛ ɣöö Nya Gɔaa i̱ cɛ na dee li̱i̱t ɛ jɛ ram ɛ ran kɔɔr ɛ mɛn tɛmɛ. Ciɛ jɛn ram ɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi na li̱i̱t ɛ jɛn lät ti jiäk ɔ. Ɛ ɣöö bi Nya Gɔaa ciöt ɛ jiääk. Ca kɔn cäk kɛ inɛnɛ i̱ ca ruet. Ɛn Nya Gɔaa jɛn la tëë cieŋ. La tëë cieŋ duŋdɛ wä kä culture kä Addis Ababa thilɛ gua̱a̱th la wee thi̱n go̱l. So yɛn ɛn Nya Gɔaa mi kɛ yɛn jealous kɛ jɛ yɛn Nuääri ti kɔ̱ŋ. Kɔn ka ja gat mi wä nɛy jek. Mi ci Nya Gɔaa puth ɛ ba nɛn i̱ yɛ jɛn gat ɛmɛ. Ŋa̱c jɛ ci nɛy näk kä bia mɛ lät yɛn ɛ lɛl. Ŋäc yɛn. Koc na ca na bi puth baaŋ rɛy wa. I̱ ci nyaal gɔaa i̱ ca ruet, ci nyaal gɔaa bi pak ka̱n a ruet. Ɛ ram mi jäl kɔɔran mi ɛ nyal mi go̱o̱r i̱ kuäär nyaal gɔaa ba käp ba lät kä mi la̱t jɛ. Mi ɛ dhol mi go̱o̱r i̱ kuäär nyaal gɔaa ɛn tekä culture ba käp ba lät kä mi la̱t jɛ. Kɛ ɣöö dee nɛy cuɔt piny kä dee nɛy la̱t ɛ jiäk kä dee nɛy ciɛ muɔɔr i̱ lip kɔn Gaa-jaak. Ci nɛy kɛɛr. Okay. Mi la̱t i̱ nyiɛŋ ku jiäk ɛŋua. Te nɛy kɛ nɛy ti dee i̱ wä go̱o̱r dee i̱ nööŋ dee i̱ cuɔt piny kä dee i̱ jiöön nööŋ ciɛ muɔɔr mi go̱o̱r kɛn ko̱r ɛ kä bä. Ko̱ dhɔra mi dan thilɛ mi nyan nɛy thil. Ŋäc yɛn ɣöö gat ɛn cual i̱ Nyaagɔaa ca bi la̱t ɛ jiäk rɛy na. Puɔ̱nydu ji̱ Nyaagɔaa mi la ya cakɛ kä lam ni na jiök bi kä la̱a̱ny kɛ ɣöö bi na jiök a nɛmɛ kac ka̱n ɛ lɛl. Ba i̱ ŋäth kä kɛl. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ tekɛ mi cua ɣɛy ɣaac. Ɛn täämɛ ca ben ben ni kä Nyɛka̱n, Nyɛka̱n ɛ ku la kuäär culture ɛ nyɔk kä Gambɛl ca ben ki̱th ɛ wut mi te ni kä US kɛ ɣɛy ɣaac. Ci thuɔ̱k yɛn mi la̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ kä nyiëëkun yɛn ji̱ Gambɛl. So tɔ̱tɔ̱ dee yɛn kɛ go̱o̱r ɛ gɔaa ɣöö biakä ka̱p cuɔ̱ŋ. Yɛn ni̱t ti cuarɛ yual guiɛ yɛn i̱ raan ni nɛnɛ ɛ ram ɛ gɔaa kä thuurɛ ji̱ la yia thuɔ̱r kɛ di. Kä te yɛn rɛy la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi kɛ thuɔɔk la yɛn ka lɛr la ya thuɔɔr kɛ di kua̱n nhɔk yɛn i̱ jɛ. Yɛn cuarɛ nɛy ti ŋuan bi ca li̱w kɛ ciötdun yɛn nyi̱ti. Kɛ ɣöö ɛmɛ lät yɛn ɛmɛ go̱o̱r yɛn ɣöö ba nɛy ti ŋuan näk rɛy nuäärä kɛ ciöt ran. Ram mi puɔ̱ny cien mi la wi̱i̱ a thuɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱k ka̱n jɛ thi̱n. Bɛ ben wee naŋ ɛ jɛ rɛy nɛɛn diaal. I̱ kɛ ɣöö ba ram mɔ näk yɛn pua̱ny cien. Luekä ro̱o̱dun yɛn gua̱a̱r in la wi̱i̱ a thuɔ̱ɔ̱r kɛ ba nyinkun ja̱a̱r rɛy wa. Cia ŋa̱c jɔk kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ti go̱o̱rkɛ ɣöö ba ram min ci nyimaar ran ba ca ya̱r bɛ jor kä bɛ ciɛ man ilip thilɛ mi dee la̱t kɛ ɣöö ba näk kä bɛ ba ciɛ man ilip. Ya nɛn. Mɛ dɔŋ ni ɣöö ɛn täämɛ wal mɛ. Yɛn nuääri cia wä kä culture ja̱a̱n mi lɛt ɛ ni kä Jubä. Dhɔl ja̱a̱n da̱ŋ wäl tiɛ kɔn tiɛ käm nya nyɛ ja̱a̱n piny mi ka̱n jɛ. La kä Jubä nɛy diaal tiɛ kɔn nɛ wäl ba kɛl diaal kɔn dhɔl diaal kɔn ca kɛ näk. Ca kɛ näk thilɛ ram mi tik ca kɛ näk kɛn diaal. Ŋäc yɛn ɛ täämɛ yɛn nɛy ti kɔ̱ŋ ɛ ti ci nyam ɛ tɔɔt ɛmɛ. Ti ci ɛ ka̱p piny ɔ ka̱n jɛ nɛɛth dhieec kä nyam ɛ tɔɔt mi dee run wäl ŋuan. La kɛn ɛ ni di̱t kä yɛr yɛ raan mi wa yɛ jiäk kɛ kɛn nuääri kä Gambɛlɛ kiɛ Adith kiɛ ro̱l buny kɛ ŋu. Ba yɛ käp yɛn diaal kä bi kɛ cɔl kɛn gaat diaal bi kɛ go̱r. Ba yɛ bɛ näk nhiam na thilɛ ram mi bi ruac. Kön ɛmɔ ciɛ culture ran. Ciɛ culture nuääri yɛn gaat ja̱a̱ni yɛn gaat nyiee ja̱a̱ni yɛn gaat ja̱a̱ni tin ca dap rɛy naath kiɛ gaat bär kiɛ gaat tɛ̈ni kiɛ gaat cay kiɛ gaat jäpɛ. Tin ca dap rɛy nuääri kɛn yɛn nɛy tɔ̱ lät ti jiäkä. So nuääri bikɛ action ka̱n rɛy wi̱i̱ni diaal kɛ ɣöö ba yɛ go̱o̱r ba yɛ go̱o̱r ba yɛ jek ba yɛ näk cia ti kɔ̱ŋ bi nyɔk ɛ nyɔk. Rɛy nuäärä ɣöö cia gaat na bi ja̱ wa pual kɛ ciöötkun. Walɛ cie la̱t walɛ kɛn ɛ la̱t ba i̱ yi̱k nä. Ram mi ku mɛ ca la̱t ɛ support ba i̱ go̱o̱r bä min ma pi ba i̱ cuɔt kɔɔriɛn bi wee wä. Bi rɛy nuäärä bɛ lɔ gɔaa. Yali ɛ walɛ. Cia cɛ lɛ ben raar ɛ ɣöö nya gɔaa. I̱ kɛnɛ PG Macar i̱ ca ka̱n i̱ ya ja̱a̱l i̱ puɔ̱nydɛ. Mɛn dap kɛn ina, okay, mɛn dap kɛn ina. PG ɛ gan nuäärä, nya gɔaa nyɛ nuäärä. But mɛ jiäk ɛ ɣöö mi cikɛ rɔ nhɔk ci kɛn pua̱nykiɛn bi poth rɛy car. Ɛ jɛn ɛ ba PG ba näk ɛ nɛy kɛ jɛ. Kɔn Gaa-jaak. Ɣöö cɛ täämɛ kä Addis Ababa bi nɛy dhɔl set up ɛn täämɛ kɛ ɣöö ba wä go̱r rɛy Addis Ababa. Kä mi wëë ria̱a̱r cia nɛn nyɔk ŋa̱c jɛ jɛn mëë cɛ la̱t cɛ ŋi̱eec mëë cɛ puɔ̱ny ran wä jakä ja̱ moc ɛ ɣɛy ɣaac kä cɛ ja̱a̱l. Kä kɛn ɛ mɛn guic ɛ ki lɛt ɛ kɛn ɛ la. So kɛ ɣöö yɛ nya gɔaa puɔ̱nydɛ wä ja̱a̱l Ba yi̱ go̱r kä Addis Ababa kɛ Gambela, everywhere mɛ Egypt ca na set up. Kɛ ɣöö ba go̱r a ba nuŋ, ba nuŋ, ba ben la̱t kä mɛ la̱t kɛ mɛ wee wä riaw ŋa̱c yɛ ɣöö ca cuɔt piny. Kɛ ɣöö ci mi jiääk ci bi la̱t ɛ nuääri kɛ ɣɛy ɣa̱c bi na kulɛ wä jiök cɛ lɛl. Cia nɛn. Cäŋ ni ma ka̱n video dee nɛn ɔ. So mëë ca̱ŋ ëë ca cäk kɛ ca ruet kä ka̱n ɔ bɛ ruet. Täämɛ ca nyɔk ɛ cäk kɛ i̱ cɛ nyɔk i̱ cɛ Nyaagɔaa nyɔk wä nak kac. A ji̱n Nyaagɔaa bä, ji̱n Nyaagɔaa tuaŋ go̱o̱r ɣöö bia ruac ji̱. Ci bia biɛt i̱ moc tot baŋ kä la̱t ji̱ ti jiääk ti ci rɔ luäŋ. Kɛ ŋa̱n bi nyiŋ kulɛ ŋa̱c ɔ kä ji̱n bi nyiŋ wä lat ɔ. Ci bia biɛt i̱ baŋ dee i̱ wek ɛ media dee i̱ na yo̱o̱ kuɛn. Mɛ ya lɛl ɛ ɣɛɛ ɣa̱c ciɛ ɣän. Ɛ mi la̱t yɛn i̱ yɛ kɛn kɛ puɔ̱nydä. Dee i̱ na yo̱o̱ kä mi ɛ thuɔ̱k bi na yo̱o̱ ba go̱o̱r ɛ ram ɛmɔ. Ba yi̱ cuɔt piny thilɛ mi dhal kɔn cieŋdan kɔn nɛy ti cuali ka jaak ti. Kɔn ɛmɔ puɔl in do̱r, puɔl in do̱r. Puɔl ɣän in do̱r yɛn dhɔl dhieec jɛ tɔ̱. Yɛn nuääri da̱ŋ dhieec jɛ yɛn nyam ɛ tɔɔt ɛ mi naŋ ɔ tiec ciɛ ka̱n. Ba yɛ go̱r rɛy wec ɛ raan ti rɔɔdɛ kɛ bi na wä lar mal ɛ ro̱l nhial kɛ ni̱n ti. Ko̱ tɔ̱tɔ̱ kɛ cieŋ ti jiäk kä nuäärä. Täämɛ yɛ bä raar ɛ Gambɛla ɣöö nyam wä jal kɛ bathalon ba duäc wi̱i̱ car ɛ yäŋ ɛ man cɛ bi ruac kiɛ gua̱n. Ɣöö ya na bi ben nyuɔn kɛ culture inɛn ti go̱o̱l ɛ dap kɛn kɛ dɛr car. Yanɛ ruac ɛmɔ la̱rɛ yɛ kɛ ɣöö di ti nyuɔ̱k kɛ rɔ rɛy nuäärä ma ci nɛy kɛ go̱o̱r. Ci nɛy kɛ go̱o̱r in la yɛn a yor kɛ thi̱n. Yɛn gaat dap kɛ 2000 tin nɛy ti jiäk ti thil luɔt. Ma bi yɛn kulɛ ya̱r ɛ inath di. Wä yɛn kɛ puɔth mɛ mɛn i̱ di̱t mi manikun. Wa kɛ puɔth mɛn i̱ gaat ti nyiee muɔɔrikun. I̱ run wa nyi muɔɔr wa wä ka̱n rat dɔ̱diɛn wa puɔth bi piɛl i̱di. Bi kulɛ tëëdi bi car i̱di i̱ nyi maar jɛ nɔn ca puɔth ɔ. Bi kulɛ wä i̱di kä cin ci nyan a lat ɛ jiɛk jiɛk ŋi̱i̱. Bi wä nikä. Bi kulɛ lɛl di kualɛ yɛn a go̱r ɣöö bi na yiëth kam dumni. Kam naath. Kɛn dee tɔ̱n kapɛ kɛ cuɔ̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɔn gaat ci nɛy guɛcdiɛn go̱o̱r. Ya ŋa̱c. Ya ŋa̱c a gɔaa ɣöö bi raan mi lätdɛ bɛ yi̱ confirm a gɔaa mi ɛ mi lät yɛn a ɣɛɛ ta̱a̱ yɛn nyi muɔɔr. Cuarɛ ti jiäk, cuarɛ kɛ puth, cuarɛ rɔ thur. Ji̱n nyam a dua̱r ɛmɔ bä. Ma ba ka̱n ɔ cäŋ kɛl. Ŋäcni a gɔaa mi ka̱n di gua̱a̱m mi cië thilɛ na ŋäcni a gɔaa i̱ duel bi car mi tëë kamera. Cu yua taar in a cio̱o̱ŋ mi law law in a bi yum wee i̱ cɛ gɔaa. Bi duŋdu cua wä thi̱n wa i̱ wä thur ba puɔ̱nydu ben jakä nɛy diaal yiŋ yiŋ ɛn niɛŋ a yɛ dan bi na wä ŋɔ̱ŋ a yɛ ca wä i̱ wä thur kä ji̱n lɛ taar ciöödu. Ɛŋu yɛn tiɛc kɔn ɛ guic ɛ lalɛ jiɛc duel kɔn ɛ guic gua̱a̱m ɛ dee thuɔr yɛ thi̱n. Lɛl duel ɛ kɔn tɛp ti̱c. Mi ɛ mi ci thur mi jiök ɛ cɛ lo̱k cɛ nɛ go̱r. Bɛ wä gua̱a̱m wi̱i̱ thi̱n bɛ i̱ lɛl di. Yɛn nyiti ɣöö nɛmɛ ca luäŋ riɛr yɛ mat cɛ rɛ ɛ yɔ̱ŋ. La yɛ ciɛn ɛ yɔ̱ŋ rɛydan riɛr yɛ gak. But mi geny dämuɔɔr nhɔk kɛ nyimuɔɔr ŋäcni ɛ ji̱ la̱t kɛ gua̱a̱k gua̱a̱k mi thilɛ thurä mi bia ba nɛn ɛ nath. Otherwise mi guic yɛ bɔ la ɣöö i̱ tëë mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ di ya̱ny a ka̱r rapɛ ni. Thilɛ mi go̱o̱r ɛ ɣöö i̱ ba na thuɔ̱k. Bi duel bi go̱o̱r ɛ gua̱a̱k bi ŋa̱c ɛ gua̱a̱k ɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r rɛy ɔ. Ma kɛ ɣöö yɛn dɔɔlɛ ti dua̱a̱rɛ ci pay dap ti kɛ yɛn nɛy ti thil luɔt ti thilɛ mi luäŋ yɛn ɛ kɛ ɣöö bia na rɔm kä thilɛ mi no̱o̱ŋ yɛn ɛ guänh ti kɔŋ duŋdun daar bäth kɛ yio̱w bä. Ba yɛ go̱l lɛl di. Thil mi no̱o̱ŋ yɛn a family ni bä ma yɛ ŋuɛ̈ni ti ya yak ɛ lapdiɛn i̱ wal. Yɛn ɛ dap ɛ 2000 ɛ ria̱rkun ɛ cual i̱ gua̱a̱r ɛ dap ɛ 2000 i̱ ti. Bia kulɛ wäni ku yɛn wec lɛ ya̱r ɛnɛ. Yɛn ɛ kac turuk ɛ yɛn ɛ ci nɛy diaal tɔr ɣɔn. Yɛn nɛy nyit i̱ tin ca puth. Ŋa̱cɛ jɛ gua̱a̱ nɛmɛ ya ci rɔ nyɔk nyɔk. Ciɛn ram ɛ yar kɛ ni ji̱, ji̱ ram ɛ ya poth ɔ kɛ ɣöö wut ɛ mi, wut ɛ dee i̱ kuɛn. Bɛ i̱ wiak kuɛth ɛ run kɛ yɛ yin car mun bi ya ka̱n i̱ wal bä. Ciɛ jɛn tuɔɔk ɣöŋ. Ciɛ nɛ kä gɔaa kuɛth ɔŋɔ. Ɣöö yäŋ lɛl i̱ ja̱l kä ya nyin ku nɛn däär car. Ma cäŋ ba i̱ kuɛn run ciɛ ji̱n mi i̱ puɔt tɛn kä wut. Ɛ ji̱n mi nyɛ ŋa̱c mi te yuɔɔp kɛn i̱ yɛ gua̱a̱m ɔ tɛn i̱ jɛn cäŋ ɛ lap thur ɛ cäŋ. Ciɛ yɛ ciɛ gɔaa. So ji̱n ram ɛmɔ mɛ thuna mɛ wee nyɔk. Mɛ wee nyɔk. Ŋäcni ɛ gɔaa ci Yecu wä lar malɛ pɛ luɔi cuaŋ luaak Kuɔth piny wa. Bi wen ɛ ro̱l nhial wi̱i̱ na lar malɛ thi̱n yɛ dueer. Kɛ ɣöö yɛn ci kɔn nyiɛ kɔn ci kɔn kɛ bi moc kɛ problem. Tëë nɛy ti gɔw ti dee kɛ kuɛn kɛ ɣɔk diaal mi ci yɛ kulɛ yar run ba nyan a wi̱i̱ a kuɛth kɛ cieŋ kɛn nyiŋ riɛr kɛ muɔɔr kɛn a guur ti wa i̱ dhɔm kɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Yɛn gua̱a̱rɛ la̱rä jɛ yɛ. Mi wä yɛn ciöt ran wi̱i̱ a yor nhial baŋ nɛ kɛn duel kɔn guic. Ɣöö ŋa̱c yɛ ɣöö riɛr yɛ di̱t, yɛ di̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋäc jɛn a bia waŋ kɛ jɛ. But ŋäcni ɛ gɔaa duel ciɛ kɔn guic ɛ gɔaa mɛ gua̱a̱r kɛ mɛ ni table mɛ piny table kɛn ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱r ya ciök ku riɛt thi̱n ɔ. Ŋäcni ɛ gɔaa i̱ bi kɔn wä go̱r kiɛ gua̱a̱r ya wi̱cdu riɛt thi̱n ɔ kiɛ gëëk kiɛ wat bia kɔn go̱r. Bia bi kɔn ŋa̱c cɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n ɛ guɔ̱m. Nyagɔaa tuɔ̱ŋ, nyagɔaa tuɔ̱ŋ ɛ la ɣöö ram ɛ wuur kɔɔrɛ. Mi tëë kuäärä go̱o̱rä kɔɔrɛ kɛ culture ɛmɔ ɣöö lɛnyɛ ji̱ kɛ bɛɛr ji̱n nyamɔ luäk rɔɔdu. Ɛ muɔɔr cäl i̱ bɛɛr. Ciɛ ji̱n ci duee ben woc ni ram mi ŋäc cua̱ŋ kä nyuɔth nuääri diaal. Ni pi̱i̱ ji̱ Macar bɛ yɔt i̱ kɛ yɔp bɛ jiök ŋu ci lɛt ɔ mɛ jal kɛ ciötkun rɛy wec. Kiɛ nyagɔaa bä bɛ yɔt i̱ kɛ yɔp bɛ jiök ŋu lɛt ɔ mɛ jal kɛ ciötkun rɛy wec. Ɛŋu wec yɛn ɛ lɛl di̱n ɔ. Kɛ ŋa Thuria mi ɛ pi̱i̱ ji̱ kiɛ ŋa kiɛ jɛn nyagɔaa thun na ba tharɛ jɛ. Kön ɛmɛ yɔ no̱ŋ ɛ pi̱i̱ ji̱ riaw rɛy ɣɔaa ca bi nɛn. Kä ba ciɛ mani jiök ɛ lim nɛy yɛ. Ŋäc yɛn. Nɛmɛ ciɛ mi gɔaa. Tëë nɛy ti la ya lo̱k ɛn buɔrɔ tɔ. Ɛn i̱ nɔmɔ lar ɛn i̱ yɛ mɛ ya lat kä nyagɔaa ɛ kac, mɛ ya lat kä nyanath ɛ kac, mɛ ya lat nyam ɛ tɔɔt ɛ pay kan ɛ yes ɛ thuɔ̱k. But kɛ dhɔl in lät nɔmɔ banɛ kɛ go̱o̱r kɔn diaal ba kɛ lat kä mɛ lat kɛ kɛ. Ram ëë lät ɛ duŋ Nyamal Bol kä Addis Ababa, thuɔ̱k, but ba go̱o̱rɛ ram mɔ, ba yɛrɛ wut, yɛrɛ dhol mi yi dit bä mi te 13, ba yik go̱o̱r, ba yik lät kä jɛ. Ram mëë lät, mëë dɔŋ yɛ dan, ram ɛ lät kuth Nigeria ni kä Addis Ababa ba yik go̱o̱r. Ala yɛn nɛy diaal in ti jiäk la̱t. Ji̱n nyamɔ ba ji̱ jiök gua̱a̱n tëë thi̱n a wut ɛmɛ lɛr yɛ kɔ. Kɛ ɣöö ti kɛ puɔ̱ndɛ ba ka̱n kä ji̱ mi lo̱k kiɛ kä mëë na ba ji̱ yi̱k duäc kɛ duäc mi bi lɔcdu wec. Ba yɔ̱t kä ba jiök ɣöö bi kɔn ɛ ben. Cia liŋ. Ɣöö yɛn a bi ŋɔ̱ŋ kɛ ti kɛc kɛc waŋnɛ. So jɛ ruany bä ben com yɛ.